Bonjour à toutes et à tous, je suis Hay Hamdani, étudiant en bachelor en efficacité énergétique et énergie renouvelable à l'École supérieure de technologie de Salé. Aujourd'hui, je prends l'occasion pour vous montrer ce guide pour savoir comment créer un son pur, un son composé, un son complexe et aussi les différents types de bruits blanc et rose. Mais premièrement, on va voir c'est quoi Audacity, ça sert à quoi, qu'est-ce qu'on peut faire avec. Audacity, c'est un éditeur audio numérique. Il est gratuit aussi et open source. C'est un logiciel qui nous permet d'enregistrer, de modifier, d'analyser les fichiers sonores. Mais pour notre cas, on va travailler avec Audacity comme un générateur des signaux, comme un GBF, au lieu d'utiliser un appareil physique pour créer une tension sinusoïdale, tu utilises le logiciel pour générer des fichiers numériques qui représentent cette onde. Voilà. Pour le premier son, le son pur, on va aller ici dans le menu, on sélectionne générer. Après, on va dans tonalité. Et voilà. Ici, dans le menu de tonalité, on peut sélectionner la forme d'onde. On va garder sinusoïde. Et pour la fréquence, on peut mettre n'importe quelle fréquence on veut. On va garder aussi 440 et l'amplitude aussi, on peut mettre de 0 jusqu'à 1. Aussi, on peut choisir la durée du son à générer. Par exemple, je vais mettre 5 secondes. Et on clique sur générer. Et voilà, ça c'est un son pur de 5 secondes. Et voilà, pour voir, si on veut voir par exemple le spectre de son, on va voir que le son pur, il a une seule pique de 440 Hz ici. Maintenant pour un son composé. Un son composé, c'est deux sons purs, mais mixés en même temps, et on peut les entendre en même temps. Pour créer un son composé, on va créer deux pistes. Ici, on va sur piste, et après ajouter une nouvelle piste, mono, et on ajoute une deuxième. Maintenant, on va créer des sons dans chaque piste. Comme le son pur, on va sélectionner la première et on va dans générer, tonalité, et on va faire par exemple 440 Hz. Dans la deuxième, on va créer un son, mais de différentes fréquences. On va ici, tonalité. Maintenant, on va par exemple mettre 660 et 0,6 d'amplitude et 5 secondes. Maintenant, on a deux sons de différentes fréquences. Il nous reste juste de mixer les deux et voir le résultat. Maintenant, on clique sur CTRL A pour sélectionner les deux pistes. Et on va dans piste, mix, et mix est rendu vers une nouvelle piste. Et voilà notre son composé. On écoute le résultat. Si on veut voir par exemple l'analyse du spectre, on va sélectionner ça, CTRL A, et on va à l'analyse spectre. Ici, on voit qu'il y a deux pics. Ils vont être le 440 Hz du premier son et le 660 du deuxième son. Donc, on a comme deux pics de fréquence. Ça veut dire que notre son, il est composé de deux sons purs de deux fréquences. Maintenant, on va continuer pour un son plus complexe. Ici, on a un son composé de deux sons purs de différentes fréquences, ce qui nous donne ça, un son composé de deux sons purs. Maintenant, pour avoir un son plus complexe, on va ajouter un effet, par exemple. Pour ajouter un effet, on sélectionne tout, CTRL A, et après on va dans Effet. On peut choisir n'importe quel effet, par exemple distorsion et modulation, phaser, et on clique sur Appliquer, par exemple. Voilà qu'est-ce que nous donne, on écoute le résultat. Maintenant, ça c'est un son complexe composé de deux sons purs. C'est un son composé mais complexe. On peut voir l'analyse ici du spectre.
Voilà, on a deux pics, mais il y a des nouvelles pics ici qu'on les voit ici en bas. Ça, c'est à cause de l'effet qu'on a ajouté. Donc, le son devient plus complexe. Maintenant, pour la partie des bruits. Pour générer un bruit, c'est la même chose pour les sons. On va dans Générer. Après, on sélectionne Bruit à la place de tonalité. Voilà. Pour les bruits, il y a deux types de bruits. Il y a trois types dans Audacity, mais dans le guide d'aujourd'hui, on va juste faire l'exemple de deux bruits. Le bruit blanc et le bruit rose. Pour le bruit blanc, on peut sélectionner le blanc. On peut sélectionner n'importe amplitude et aussi la durée comme le son. Par exemple, là, on va faire juste 5 secondes et on clique sur Générer. Et voilà notre bruit blanc. On peut écouter le résultat. Voilà. Comme vous regardez, l'analyse de bruit, il est différente de... Le spectre du bruit, il est différent du spectre de son. Voilà. Il y a de différentes pics et de différentes fréquences. Maintenant pour le bruit rose. Pour le bruit rose, c'est la même chose. On va aller dans Générer, après sélectionner bruit, mais à place de sélectionner blanc, on va sélectionner ici rose. On peut choisir l'amplitude qu'on veut et la durée aussi, et on clique sur Générer. Et on écoute le résultat. Il y a une petite différence dans le son, mais l'analyse du spectre, elle va nous montrer. Voilà. Ici, comme vous regardez, on voit que au fur et à mesure, quand la fréquence elle augmente, les décibels aussi diminuent. De moins 18 jusqu'à moins 48 au final. Voilà. Donc, en conclusion, nous avons vu aujourd'hui comment utiliser Audacity et faire les simples manipulations avec, comme un véritable générateur de signaux. J'espère que ce guide aujourd'hui vous aidera dans vos futures manipulations et merci encore de votre attention.